بسم الله الرحمن الرحيم. Абизе букӀараб жо буго гьаниб: «من كفر مسلما فقد باء به أحدهما», бусурбанчияс бусурбанчи кафур гьавунани, гьезул кӀиязулго цояв кафур гьавулин абулеб жо, гьеб ккола хӀадис битӀараб буго, амма кинго бичӀчӀила. Мисалалъе босани, кӀиябго тӀарафалъ гъобго хӀадис бачун тӀубалищ гъолъул магӀна нилъеца шурухӀаздеги балагьун баян гьабичӀунани. ФатхӀул Бариялда хъвалеб буго, къатӀияб чӀванкъутӀараб масъалаялъулъ гъос гъов кафур гьавунани. ЧӀванкъутӀараб масъала кинаб буго? Как гьадинасеб, кӀал гьадинасеб, закат гьадинасеб. Масала, как банин абун цо чияс цо чи кафур гьавулев, яги, масала, иман гьечӀин абулеб буго общий куцалъ, яги, масаланха, ислам гьечӀин абулеб буго, яги ихсан гьечӀин абулеб общий куцалъ, гурищха? Общий куцалъ. Амма по частичный куцалъ хилаф бугони цо масъалалда, гъоб бакӀалда нилъеда чи кафур гьавизе кӀоларо. Щайин абунани, хаварижаз ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кафур гьавулан, амма ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хаварижал кафур гьаричӀо. Хаварижал кафур гьаричӀо. Гьеб буго тӀухьдузда жаниб хъвалеб. Бищунго мекъиял идеологиябазда данде кӀалъалев вукӀарав чи ккола Юсупун Набгьани, гъосцин хъвалеб ккола: «ولا أكفر أحدا», цониги чи жинца кафур гьавуларила, валав фуланаб идеологиялъул чи вугониги иламха. Гьеб жуг Юсуп Набгьанияс абулеб жо. Ще, нилъее цӀодорав чиясе хӀадис гӀула, сахӀихӀияб, кьучӀаб, Усаматил хӀакъалъулъ вугев, радияллагьу гӀангьу, гъазаваталъул рагъалда жив вугев заманиялъ тухлъукьего лъикӀа-лъикӀал асхӀабзаби чӀвалев кафурчи вукӀула, гъосухъе щула гъо цо къуялъ. Гъос хвалченги босун, кьабулаго шагьадат битӀула, битӀулаго шагьадатги чӀвала гъосго. Нахъ руссидал аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цӀех-рех гьабулев вукӀула щиб лъугьараб нухда гьаб-доб абун. Аварагас Усаматги, радияллагьу гӀангьуги, ахӀун абула, фулана, фулана, фулана къиса бицула. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматица абидал, жинца хвалчен бурхидал хӀинкъун битӀанила гъос гъобин абидал, мун ракӀги хъвалхун рекӀелъе балагьанищила, хӀинкъунищ, хӀинкъичӀогойищила абун. Дуца щиб къиямасеб къуялъ гьабизе бугеб, я Усамат, гъов чияс битӀараб шагьадаялдалъунин абун. Гьел къиямасеб къуялъ дида цӀехоларо, фуланав чи кафур гьавуравищинаб. Дида цӀехолеб жоялъул гъуналги тун, цӀехоларищинаб жоя гьабизе лъуялъул мисал ккола, муссорале босун рукъги тун, айпадги босун жани хъирщадулел чӀужуялда релълъун. Гурищха? Я, батӀа-батӀиял супермаркеталъ гӀебедеха. Гьелъ кӀвана нуж такфиралдаса рикӀкӀалъе. Нилъеда цӀехолеб жо гьеб гьечӀо, вацал. Бищун ниж хӀинкъулеб жо кӀиго жо буго. Щиб жо гьеб кколеб? КӀиго жо гьеб буго. Цо ккола тӀалакъ, цӀарал тӀамиял. Жакъа массовый куцалъ ине бугеб. Гьелъ рукъ биххизабула. Цо ккола такфир, бусурбанчияс бусурбанчи кафур гьави. Исламалда жаниб биял гьелъ ру жакъа гӀодоре тӀулел. РачӀа гьеб кӀияб жо нилъеца тезин. Гурищ вугеб? Нуеца халабе, къиямасеб къоялъ махӀшаралда аварагун, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ругеб махалъ, умматин авараг ахӀдулаго, махӀшаралда цояв вугони гарбал ккун-ккун, жужахӀалъур гӀадал маралев, кин аварагасул ракӀ букӀизе бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас? Нуеца халабех, гӀуруца улел лъимал руго, кагӀан квешал ругониги гъол. Эбел йиго гъол лъимал хвасар гьарулел, цо дагьал чӀехӀел лъималаз рагӀалдаги чӀун, къватӀире хвасар гьаругьаро, гарбал ккун-ккун жанир рагӀилев, кинаб ракӀ бухӀи букӀизе бугеб эбелалда. Гьелъ, валлагь, гьедун абулевха, букӀарав гӀолохъанчи чӀваниги дун гьелдалъун жеги вуххичӀо. Щегурелъе, гъол гӀолохъаби руго жеги рарщичӀел гӀадамал, жеги гӀакълу щвечӀел гӀадамал. Гьаб заман буго чурукаб заман, гъозул эбел-инсуе бигьайищ гъо букӀинеб? Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола чи хвасар гьавизе. Нилъеца бусурбанав гурев исламалде кин ахӀулев бусурбанав ахӀун бажаруларел бусурбабаз. Гурищха, нилъеца цоги чи исламалде кин ахӀулев, аскӀов вугев бусурбанчиясул, кӀиго бусурбанчиясул цоцалъ махӀги рекъолареб махалъ, цоясда цоясул мацӀ бичӀчӀун гӀенеккизеги лъугьинчӀеб мах. Щеха бугеб балагь? Балагь буго кинасего цебехъанлъи букӀин, кинасего цӀар букӀин, кинасего дуниял букӀин, кинасего кӀудулъи букӀин, гьелъ абулев лъикӀал чагӀаз жив-живасе цӀар букӀун, цӀанда борухь бан бугин абун. Гурищха? Жив-живасе цӀар букӀун, цӀанда борухь, гьединаб бегьуларо. КӀванагӀан нуж гьелдаса лъуте, гьеб нилъер мазгьаб гуро. Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул мазгьаб ккола такфиралдаса рикӀкӀалъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хаварижал щал чагӀийилан? Хаварижал руго гьаб нилъер чорокаб гӀамалалда тӀад балеб нацӀ. Рогьалил какдеги нилъ рачӀичӀунани, къаде каказдеги рачӀичӀунани, хаварижал гуро нилъеда малаикзаби ижрали. Дие бокьуларо гӀемер цого пицӀ чӀамизе. Хаварижал рукӀа, маварижал рукӀа, бокьарал рукӀа, гьел руго Аллагьасул махлукъат. Хасго ракӀбацӀцӀадавин абулев, хасго Аллагь лъалевин абулев чи асухъ, досухъ, гъосухъ балагьулар. Гьеб жододаго лъала дагьаги гъонухалда вугев чиясда, цо пуланаб стадиялда кинабго Аллагьасдаса бихьизе кколелъи. Гурищ вугеб? Аллагьасдаса бихьизе кколелъ. Нилъ балагьизе ккола, щай Аллагьас гъов нилъеда тӀаде тӀамун бугеб. Щай Аллагьас нилъеда гъов тӀаде тӀамун? Нилъ лъикӀал рукӀунищ, квешал рукӀунищ? Квешал ратанани лъикӀлъаха, гъоб Аллагь тӀаде тӀамуро, Аллагьас нахъеги бусила гури гъоб. Нилъеда гъов нахъе бусе кӀули? КӀоларо. Гьадаб Сириялда бугеб балагь лъица дов нахъе бусил? Жалго гӀадамаз бусула, мункаратаса руссеги руссун, хӀелизеги хӀелун, гьаризеги гьарун Аллагьасде руссарама. Бокьун бугищха нилъее руссизе? Суал буго диеха. Дица дирго напсалда цӀехела. Жив-жива жиндир-жиндир напсалдаги цӀехела, бугищ нилъее руссизе бокьун? ГьечӀеблъидал. ГьечӀеб маха рачӀа нилъ, ас дуреран ганчӀал, дос анире ганчӀал, гьежал гьаричӀого, вачӀа жив-жив чи Аллагьасде вуссизе. Гьеб маха Аллагьас гъов нахъе бусула. Балагь биччарав чи Аллагь лъидал вугев? Хаварижал гуро балагь биччарав чи руго. Балагь биччарав чи Аллагь вуго, Аллагьас гурони гъов балагьги нахъе бусулар. 17-абилеб санабаз нижер русулъа репрессиялъ абун ритӀизан цере Казахстаналде, кӀигояв вукӀарав русдада цеве вугев гъуба нухда хӀалтӀулевха. Гьанже буцӀцӀиги бахъун, мискин гьавуравха цеве бечедав вукӀарав чи. Ав цӀаларав чиги вукӀарав гъов чи. Асда цадахъ вукӀарав цоги гъодинавго ресалда вукӀарав гӀолохъанчи буцӀцӀи бахъарав кулак гьавун витӀизе вуго Казахстаналде. ХӀакъикъатал цуяв дува тӀагӀана, цуяв нахъвуссун вачӀана. Гьанже гъов цо къвас гьечӀо вачӀулани, чудаги рекӀун, дов большевикасан жо щварав гьадин командаби гьарис. Гьанже гӀолохъанав лъугьулан гъов вухизейилан, гъов цӀаларав чияс абуланила, живго те, дир вас, живго те, нилъерго гӀамал бугин нилъедаго данде багъулебинав. Нилъерго гӀамал бу нилъедаго данде багъулеб. РачӀа нилъеца гьадин гьабизе. ТӀукӀа чӀечӀого нилъ рукӀичӀого ганчӀал хьвагӀулел, рачӀа нилъ рукӀизе машгитале жанире какалазе хьвагӀулел. ЛъикӀечӀи? Гьабила дун гьанив щваралдаса нахъе гьаб Делимский кольцоялда рядал, бичӀчӀанищ, тӀаде чи цӀикӀкӀунатила. Амма гӀемерица цо куцалъ лъица нилъ гьукъун вуго гьанив щуго ряд какле рачӀаразул гьабизе. Гьаб шагьаралда дагьав бусурманчи иш вугев? ГьечӀевлъидал. Лъица нилъ гьукъун вуго квартальный машгитал, аха квартальный машгитал дун щулевлъидал гъува, гьадавго херав щуго чи, гьадавго херав 10 чи. Лъица нилъ гьукъун вуго хӀайя гӀалас-салат абидал, гъуре какде рачӀизе гьукъун вугилищ? Ругили я гьечӀили? Гъура армия чӀун бугеби, БТР-ал чӀун бугили гъура, ОМОН чӀун бугеби гъуба? Лъица нилъ гьукъун вуго мадрасаяле лъимал ритӀизе? ГьабсагӀат Хасавюртал халабинуца, Хасавюртал 2000 студент ватизе бегьила. Абизе кӀул гьечӀиневщинавинав. Элги магӀарухъа дураяс рачӀар 1000 те вукӀиз. Лъица нилъ гьукъун вуго нилъер наслабазда жо малъизе? Гьукъун гьечӀелъидал. Ва нилъеца гъоза жоги малъичӀого. Букьа-букьаразухъе кьезе кьун айпадал рукӀа, планшетал рукӀа. Букьа-букьал гьездезеги гьарун, гьема хацинги фулана чи щал кколев. Щалха ккелел Аллагьас тӀаде тӀамураб балаха. Сунцере гьаниб районалда олимпиада гьабуна. Районалдаха, цебе городалдаги гьабуна. Городалда 18000 школьникасда гьоркьоб аварагасул гӀумруялъул олимпиада тӀубитӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялсан. Гьеб жо дагьаб жо иш бугеб? Районалда 22000 школьникасда гьоркьоб гьеб тӀибитӀана. КӀиабилеб классалда вугев васас кьун буго кинаниги суалазе жавабал, кӀиабилеб классалда рукӀарал. Гьанже гъол суалал кьулел лъималаз гьаниса ритӀарал, интерес ккун кьун буго гъосие лъабабилеб, ункъабилеб классалъулги суалал. 30-ялъул бакӀалда гъоз 20 суал кьун буго гъосие, гъо 20-ялъулги кьун буго жаваб. Ва хӀинкумаза рачӀайин асие 30-абго кьезе. 30-абгоги кьуланила гъос цо суал гъосда бицарамаха бичӀчӀичӀила жиндаго, 30-алъулгоги цо суал хутӀизегӀан киналъего жаваб кьунила. Гъов щив васил лъали нужеда? ЦӀаларав чияс вас гуро гъов вугев. Бечедав чияс васги гуро гъов вугев. Гъов лъил вас? Минаги бухӀун, эбел-эменги кинав хъизанги хун, чӀаго хутӀарав цо лъимер. БичӀчӀулугила, нилъ гӀур цӀунуг. Муму нилъер гӀемерлъун буго. Муму гӀемерлъун буго, муму гӀемерлъараб махалъ щибха букӀине? Муму гӀемерлъараб гӀемераб жо букӀула, вацал. Мунагьал чурай ГӀабдулгъафур МахӀалли, цӀакъаб рагӀи буго, гӀадатасан. Унсукулев вачӀана гьасие суал гӀадатасан. Гъос абуна, гӀадатал ругила бугулъиялъ гьабулеб жо. Цебе кӀудияб нилъеца дом торжествалиги ячун кьечӀо русасе. ЦӀехеял херал чагӀазда нуца чӀужу кин ячарай? Дом торжество гьезда бихьичӀо гьезда. Гурищха, дом торжество бихьичӀо гьезда. Дос абуна, доб бихьин хӀамайила нахъа рукъуги лъун кӀалцӀуда хьихьарама цоллъуйла доб. Щвезе кӀоларого букӀуйла муцӀа рагьидал калитка, нахъаса рачӀги бурхун, нахъаса гьуралги риччалаго, кӀиябго гӀинги эхеде бурхун, кьурулъ гӀодобе кӀанцӀунулин. Кьурулъ гӀоде, рачӀа нилъеца нилъго цоллъизариларин. Дунги вуго цоллъун какого-то уровне. Цогидалги ру цоллъун какого-то уровне, цоллъичӀо рукӀиз ккан щиб гьабилеб? Радакье рахъ. Аллагьасда цере хӀеле, какде хьваде. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, какде цо чи вачӀулев вихьани, «Фашгьаду лагьу бил иман», нужеца гьесие иманалдалъун нугӀлъи гьабейилан. Гъо молодёжьги гьагъал галактикаялсан, там, цинги летающий тарелкаласан рачӀал чи гуро гъол. Гъолги нилъеда гьоркьор ругел чи руго гъолха. Гъолго нилъедасан лъугьарал чи руго гъол. Щал ругел гӀайибиял гъолъие? Суал буго, щал ругел гъолъие гӀайибиял? Нилъха, вацал, нилъер кӀвар гьечӀулъи, миллат гьечӀулъи, халатность, нахъеги абулев, какунин абун унтиги тӀаса уларо, какунин абун идеологияги тӀаса уларо. БитӀараб буго, бичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе, лъай кьезе ккола, но жакъа лъазе къварагӀарав чиясда гьеб лъанги гӀункӀалъ буго гьеб. Интернетги кьабун цӀуму, цогидабги кьабун цӀуму, жакъа къварагӀараб жо буго воспитание. Гьеб воспитание гьечӀони бицун жо чиясда бичӀчӀуларо, вацал. ГӀелму цӀаларав чиясдацин бичӀчӀуларо жо тарбия гьечӀони. Чан вуго гӀелму цӀаларав чи зухӀаялъул хӀадисал лъалев, зухӀаялъул как баларев? Чан вугев чи хӀадис цӀаларав тагьажудалъул хӀадисал лъалев, тагьажудалъул как баларев? Чан вугев чи киналго хӀадисал лъалев, риваятан лъалев, бугули какдеги руали какде вачӀев чи мунафикъ вукӀулевлъи гьабуларев? ГӀелму лъаялъ жо кьоларо, вацал, тарбия къварагӀун нилъее, тарбия. Тарбия къварагӀун буго, къуйнагӀан терелев эменги эбелги рукӀун, чияда хьихьизе лъималги рехун, нилъер лъималазе тарбия кьоларо, кьечӀеб маха чӀубугоясе хьаг цогида цӀезабун батула. БичӀчӀулеб гури? Нилъее къварагӀани цо жо тӀаса ине, доб лечить гьабулеб къагӀида букӀула, тухтурзабазул букӀула, унти лечить гьабулеб къагӀида, сразуго операция гьабуларо. Дов чиясе наркоз кьезе ккани, рост халабизе ккола, вес халабизе ккола досул, цинги ха, бакӀлъи халабизе ккола досул, рекӀел, цинги кьаби, сагъа бугищ, гьечӀищ, кӀулищ, хӀехьезе хӀехьоларищ, доб халабизе ккола гъосул. ТӀуцебе гъосул сахар бугищ, гьечӀищила халабизе ккола, гьеб маха гурони гъол чи хадусеб стадиялъ рилълъули? Рилълъуларелъидал, гьелъ гьари буго, кӀванагӀан нуеца нужер наслаби цӀуне, вацалха. Ва руччабазухъе телефонги кьуге. Лъица хӀал абулев жакъа дир чӀужуялъухъе телефон кьезе дица кьечӀун? Лъица дида хӀал абулев? ХӀукуматалъ хӀал абулеви? Абули? Абулар. Цогидас цинги ясалъухъе кьечӀун лъица хӀал абулев? Аскисин абуларелъидал. Ва нилъецаго жуги хвезабун, нилъеца бицунаб гъо тӀаса улебищ? ЦерегӀанго санабацул лъикӀав чи, цоги лъикӀав чиги хун дозул русулъ арама, досул рагӀи дие букӀана лъикӀав рагӀи. Гьаб заман бугил гӀемер бицулеб, дагьаб гьабулеб заман. ГӀарабазул кици бу: «АсмагӀул жагӀжагӀата», жинда гьабил гьаракь рагӀулеб бугила, «ва ла ара тӀахӀинатан», хинараб ханжу бихьулеб гьечӀинаб. Нилъер къварагӀун буго кинав чи гьаб мажлисалда хадув вуссизе гӀамалалде. Хьаргай букӀараб буго коммунистал заман цо мажлис. Гьадинан кинав чиги вакӀарун, цинги гьабги гьабун, добги гьабун. Дарамурас вукӀарав чӀахӀиял, камилал гӀадамасан чи. Досда аскӀовеги вачӀун цуяс бицун ва хӀинхъасун Хьаргайбе букӀараб цӀакъа мажлисин коммунистал заманалъ пула-фулану гӀалимчи вукӀанин, фула-фулана вукӀанин. Дос абун буго дов бицулесда, эб сурдуялъ нуеца гӀибадат кинин хабураб? Кинин хабураб цебесеб сурдуялъ гӀадинанилан? Элъул нужер пайда бахун гьечӀинха. Нилъер къварагӀун буго жоялдасан пайда бусизе, хӀакъикъатал вагӀзаялъе нилъер гьале гьадин гӀемерал жало. Интернеталасан бихьула Африкалда кколищина балагь, нилъее гӀолари гъоб. Интернеталасан бихьула гӀараб улкалда бугеб балагь, нилъее гӀолари гъоб. Жив чиясда иш бихьизе кколеб, жужахӀ гъвежан инигиун. Бусеха гӀибрат.